ATTF Retainer Group ni kaisa block level khlaijakha lamsokma panda tei malaima panda Sodor North Hejamara Community Hall nogo. Oro ATTF ni ojma no khobwi kwbangma lukurok phai manjakha tei Ramchandra Ghat ni borom gwnang MLA Ranjit Debbarma bo phai manjakha. Tei omono karwi bo TUIPC ni President Motilal Debbarma tei ATTF ni President Olendro Debbarma tei kwbangma lukurok phaiwi hall chakya khaiwi khlaikha. Norok nai naidi chini koktwma o. Tei belai no dukho nango chwng. Chwng bo uansuk maya salsa chwng obo hai khe chwng malai mananai hinwi. Hai phano chwng tini chini kisisa o party ni accord khaimano twiwi chwng o je kisa misa je man phaimano phano nong nusla song kwrwi phano chwng norok nong nukhungni takhuk bukhuk rokno phano chwng kisisa chubachu riwi kha kwchang rwi mano, abono chini naimung. Oro puilano satai kwlaio, obo kunu party ni platform ya, kunu party ni meeting ya. Chwng kwbangma jagano o sara Tripura ni kona kona thango bahai wngkok khaikha, program khaikha, o khaimano twiwi kwbangma comment rio. Keba hino kwtal party de tikhlaina naikha, keba hino RSS kuti bai khajagwi phaikha. Kintu obo ya. Chwng je RSS kuti bai je phaljak phaikha, phaiya, abo norok uansuk naidi. Khoroksa khoroksa borok nijini langmano yaphao twiwi 30 35 ta bosor jatino hamjagwi, dophano hamjagwi, i hano hamjagwi choba khailai tongo. Kintu o je kok kotor kotor sanairokno uansuk naidi, borok sajaswk khade khaikha obo hai chobarok. Salnwi saltham thangwi nwng chwng bai baksa khaimaya phano, nini nukhungjugo thangwi nwng salnwi saltham bolongo yokhok bajak thwi nai khe, hwnkhe sai mano nwng. O borok je 35 bosor tong bahai khe phaikha na. Aphuru nini uansukma nwng phaiya. Kwbangma kok sana tongo chwng. Chini borok bo tamo je samung kaham khaina thangthani kebo aswk chubanai kwrwi. Je hamya khainai bono bisi chubao, bono bisi puido thango. Kwbangma borok je o kwcharago hai pai je kisa misa je sai tongmani, oborok khe borok bisi thang paio. Kintu o je kubui kha bai samung khai tongnai rokno kebo mokol bai hamjakya. Nwng o bolong borokno twiwi kwbangma borok kwbangma hamya comment khaio. Phiya ba nok uansuk naidi, norok o je hamya comment khaijaknai rok. Salsa nwng bo kuna kwlai tongkha, bo para tong tongkha, bo sai maya. Hai phano nini bagwi, norokni bagwi, niji langmano riwi borok nokno bisi hamjakma gwnwi, ono hano hamjakmani gwnwi, nokni bagwi choba khaina borok kok thango. Bwswk hamjakma kwbang norok abo uansuk naigra. Ang afsus ma khai bwle, afsus ma khaio. Je jaga agi bolong borok tongphuru, kun jaga musuk sikok khokjakya. Abtwi chwrai khwnai rok kunu gunda ba o hamya chaya, o hamya chaya chaya tep tep rogo chwng nukya agi. Afsus ma khaio, o bolong borok tong kaham khai, tak bo chini o gram oncholo aswk tablet chanai ba drugs chanai rok tongla kha bo. Comment, news nainai je comment khai tongo. Khaidi ba nwng bo samung khaidi, nwng tang buino sana ba. Tamo kebeng de ba nwng. Kaham khainai khainai ridi. Ta kasuri nwng. Nwng khai bai khe buino khainai ridi. Nwng bhai, nini bwsa bwtwi tablet chai tongmo, drugs chai tongmo khe nwng mwthang maya sa. Chwng je somoyo chwng bolong tong tongphuru chwng chini borok no amtwi nugo. Nini mai kheto musuk chalai walaima bo a bolong borok bichar khaijina bo. Bwsa kharwi walalai kailai maya wng tongkha, aphuru ma bolong borok bichar khaijina bo. Wa tun, wa kun tok khokjagwi sikok manjago a bolong borok bichar khaina bo. Hwnkhe norok khe tamo khe tongsa abo? Norok khe tamo bagwi achuk phai? Ha? Chwng tini oro kunu party program, party ni kunu rajniti bason chwng tini na khlaiya tini. Hai phano chwngno bui kirijago. Party ni swkak sino, ahai de hwno. Phiya ba kok thaisa muitu narwkdi, o je bolong borok rok, je dophano hamjak thamani, je hano hamjak thamani, je party ni Tiprasa rokni bagwi tong, chwng bong logi tong. Chwng kunu alada party khaiya. O borok jotono je Tiprasa bai kam samung khainai, bini ukolog tong chwng samung khainai. Chwng chini Tiprasani swkakna bagwi ba hamya khaina bai kunu party khaiglak, ba kunu samung khaiglak. Abono chwng je kisa misa man tonglaimani, onek borok bai hinmanano, bo khe bolong borok neta de, kintu ang neta ya. Bono party rok bo nuk bwle, bo tini khe oro borok tamo tong. Chwng party thikno samung khai tongo. Khai phano salsa ang bo rita rino salsa silai romwi, hokang romwi samung khai bai borokno. Aboni bagwino oro tini ang kwchajak hwnkhe ang oro tini nukjak phaikha, nwng bwskango kok saphaikha. Chwng tini oro kunu party ni kok saglak. Chwng chini Tiprasani bagwi kok sajai. Chini Tiprasa bai khe thansa wngnai, obo twi chwng kok sanai. Chini Tiprasano bai khe mwthang manai, obo twi chwng samung khainai. Oro kunu chwng bektigoto ba bekti chana bagwi chwng samung khaiglak. O je kisa misa. O malaimani panda chwng khlaiwi tong. Kok bumang kha agibo Tripura rajyo o kwbangma silai bai choba khlainai rok. Silai bai choba khlainai rok chukti khlaikha central government bai, state government bai. Chukti khlai phaikha khe tamo? O je chukti khlai phainai rok simino, borok simino o je manwi phaimani baglaio, borok simino sujug subida manlaio, je bororok tamo kere kere wng mano. Kintu norok jara chubanai, wamtwi pamtwi yo chubanai, borok borokno mai charikha hinwi bujaknai, jelo ma hapnai, norokni kokno kebo muitu narwkya. Omono puila ATTF motha tripakhik chukti Delhi state government bai chukti khlaimani yagulo, prothom ATTF no chukti khlai phaimani yagulo Khumulwngo puila sengkrakrokno twi malaima panda khlai. Aboni ulo sara Tripura o chwng kwbangma district o block level o malaima panda khlaikha. Tini chwng Hejamara paichok paikha. Bwskangni 4 tarikh o Ganganagar o wngnai. Aboni pore tei kwbangma jaga tabuk khlainani bagwi chaitokjagwi tongo, kwbangma borok jogajog khaio. Ambasa o bo chini wngnai. Omtwi khai sara Tripura ni borokno jara silai bai choba khlai phuruni, jara kosto mannai, jara bigra o tongnai, borokno kisa swk riwi chubanani bwkha tongmani bagwi omtwi khai malaima panda khlaijak. Chwng 10,000 form sapokha, 10,000 kolok liya, tai 10,000 sapokha, 15,000 hai moton distribution wngkha. May mas ni simi chwng office o joma rinani khainai, sabno bo category o rinani chwng abo joma rinai. Joma rimani pore khai twrwk twrwk khai nong abo scrutiny wngnai. Scrutiny wngmani pore khai nongni je o bank account rok rimani, nongni je Aadhaar card rok jodi thik thik abo link rok tongkha khai norok mannani chengnani suru khlainai. Tamoni mannai norok? Karon chini chukti o srai srai khe swijak tongo rinani kok. Obono naiwi no chwng malaimani panda khlaio. Chwngno ATTF malaima panda no khlaimano nugwi kwbangma motha bo tabuk malaima panda khlai tongo. Kaham. Borok bo rithun bongni bwkhaktwi rima khai sao. Chini borokno chini dophani kwrwirokno mankha hwnkhe kai chao kisale borok hamchai mannai, kisale chwngsawi mannani hwnwi omo kha rwi mankha kai chwng chao. Sobse bisi ATTF ni Silaibeni chobao chini Khowai, chini West District o jottoni, especially chini yang simna ni bororok jottoni bisi dukhu mankha, romjak baikha. Yango Daigya theke suru khlai yakni bororok bisi kosto mankha. Tini ang oro achuk twtwi chini Daigyani kwbangma bororokno phaimani nugo. Chini Mongol achugwi nahar tongjago. Tusa borok hai bororok. Tini bo muitu mano borokno. Chini Mongolni case tini bo paiyakho. Ang bai baksano ani bo case tongo. Ang bai baksano tabuk court o thangwi hajira rima tongjago. Omtwi hai kwbangma borok tongo. Chwng kebono pokya. Chini bwkha muitu tongo. Chini Melton, bini asol bumung tamo jani ang pok thangkha. Melton chwng thwibaikha. Kwbangma yang chini simnani kwbangma borok thwikha. Hai phano chwng borokno pokya. Borokno tini bo muitu mano. Tini bo chwng boni nukhungni borokno tubui chubanani bagwi chwng chaitok lai tongo. Kwbangma borokno form rikha, hoito norok kebo form maya tongkho khai sadi, chini thani form tongkho chwng rinai. Chwng nokni bo form kisu dinni bisingono chwng sapogwi chwng bili khainai. Nok manani kokbo chini aro swijak tongo. Jara chini ATTF ni jara kok khainai kwbangma boroknobo chwng nok sorkari ni scheme twi je tongmani abo rinani bagwi chwng chaitogwi tongo. Onek borok sao, 250 koti taka bai tam khalainani sara Tripura ni borokno. Are babare, 250 koti taka wngkha mo MLA phana hai. Je bolong borokni netarok sabono tamo project rinani muchung, omo riwi mano. Kintu o chuktini phataro bo chini dabi tongo. Omo kendro sarkar chwngno rinani baidhyo. Chwng o lorai chukti khaiya soni sikangbo chwng khalaikha. Kwbangma chagi chini bororok surrender khai phaikha. Recognize wngya, sorkar bai gosijakya. Gosijak rok kaham khe proper borok wngkha maya, rehabilitation maya. Borokni kokno Delhi o thangwi TYPC ni ojama rok thangwi Delhi o thangwi chwng A K Mishra bai malai memorandum chwng submit khaikha. Motilal tongo oro tini Delhi thanai, Asiram Reang tini sok pailiya, bini aro kaisa program tongma bai. Ang nije tongo, chwng thangwi A K Mishra bai malaikha. Governor House o, Governor ni aro thani bo chwng chini recognize wngya ATTF ni jara surrender khai phainai kwbangma borok. Bini kok bo chwng memorandum submit khaikha Governor ni thani. Tini phungo ang ani mobile naiphuru at kaisa Governor House o thangmani chini mangpili kaisa nukha. Aro nugwi belai kheno ani mokolo muktwi choromwi phaikha. Robindra Reang thwi thangjakha. Kosto khaiwi sal kolokma choba khlaimani. Governor House o kaham khai sori hamya phano yakheng yakheng phano chwng bai thangjakha. Tini ani Facebook o bo rikha bini thwimani kok muitu mamani. Omtwi khe chwng kwbangma borokno kwmakha. Kwbangma borok jail o tongo tabukbo. Projesh Songha hai bororok, Bulu Munda Songha hai bororok tabuk jail o tongo. Ano phone khaio maje maje, "Sir, chwng buphuru yoknai?" Chini Saputa Ratanpurni Shambhu Debbarma bwsajwk sikang kabui ano phone khaio, "Sir, babu khai yok lakha de," hinwi. Chwng process khai tongo. Police inquiry phaikha. Police no sairikha Kalyanpur thanani no. Tabuk bini report kaham rohorkha, hoito sal kisani bisingo yogwi manani. Kwbangma borokni case paiya, chwng case pai rinani bagwi tabuk chaitogwi tongo. Chini borok gwnang president kisu din age kwbangma case ni obo bobo thangwi report rikha. Sal kisani swkang chini sal kolokma chini bororok Tripura hao TNV theke suru khlaiwi surrender khaikha. Rehabilitation kwrwngsa jaga phano ha manya. O chukti o chwng swi twi phaikha, chwngno ha riwi rehabilitation ma rinai. Kaham, jeta North East ni Hingkha khe ATTF ni je accord ni ulo je kisa manthai je manwi phaimani, mane package manmani, tai chini je ATTF ni bwkhaktwi kendro sorkarno je dabi tisajakmani, obono twino lukurok bai kaisa malaima pandani bisingtwi borokno swrai swrai khe chwng tamo manwi phaikha, ebong omo bahai khe implement wngnai, ebong lukurokno aro no khe tamo rijaknai, omono twiwi koklam salainani bagwino tini Hejamara block ni bisingtwi khaiwi chwng kaisa ATTF ni returnees rokni kaisa panda khlaijakha, ebong oro kwbangma agio jara chwngno chubanai, agio chwngno choba khlai tongphuru chwngno twi khaninai, lama phunuknai, onek borok jail o thangkha, onek borok bwsano kwmajakha, thwikha, bwsai kwmajakha, omtwi borok rok tini oro phaikha, borok bai chwng kha khulugwi tini kok salainani bagwino chwng tini oro kaisa panda khlaikha. Hwnkhe kai tai chwng datino omono implement khlainani bagwi itimodhye no lukurokno chwng scheme khaiwi baknani bagwi chwng form bo bakjakha. Tei sara Tripura form bakjagwi tongo. Tei Hejamara block ni under o bo kwbangma form rijakha, tei kisa form oro bo rinani bagwi chwng chaitogwi tongo. Sir, nokni je ATTF ni bwkhaktwi o Tripura o hai khe lamsokma eba malaima panda rok khlaijak. Hinkhe tabuk NIT teibo khlaiwi tongo, norok khaino. Hinkhe o jaga norok je tini malaimung panda Hejamara community hall nogo, kubuni kotor nokle phaiwi. Obo wngkha ATTF motha alada, NLFT motha alada. Eke borok borokni mothani bwkhaktwi borok khai tongo, ATTF, ATTF ni bwkhaktwi khalai tongo. Eke chwng oro jara ATTF choba khaiphuru jara chubanai, borokno no chwng oro phaijago. Borok bo khlai tongo kwbangma jagano, borok bo khai tong, chwng obo naio. Jahai khe phano chini bororok hamari manthun, chubachu manthun, chwng omo naio. Eke aboni bagwino chwng uram uram chini kaisa sara Tripura ni ekta organization TYPC hinwi, o TYPC ni madhyome chwng Delhi bo thangwi memorandum submit khaikha, ebong oro governor thani bo rikha, government thani bo chwng bibhinno somoi monikha, chini president bo thangkha Delhi o, oro governor thani. Khe kwbangma somoio chwng kwbangma scheme ni onek borok age recognize wngya rok, aborok no tabuk recognize khainani bagwi bo chwng choba khlai tongo. Khe kha khlaio chini o chobani bisingtwi jotono scheme wngnai. Kisu din age ang Delhi thangkha, A K Mishra bai malaikha, bono wngkha monitoring khai tongo. Khe bono sakha, khe tabuk chini project o itimodhye no tabuk khai fund release rok borok khainani bagwi chaitok tongo. Chini monitoring committee wngkha ATTF ni khoroktham, chini borom gwnang president, vice president tei general secretary, borok aro monitoring committee ni member wngkha. Ang joint working group ni Delhi o chwng bubagra ni member tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng asa khaio chini o chukti no chwng kaham khaiwi bwthai tubui mannai hinwi ta. Sabse kisa kok, silai bai choba khainani bagwi. Itimodhye jara wngkha bo tongnai, arrest wngnai, othocho borokni wngkha saja wngya kho, borokni itimodhye phiyok baikha. Khe jara saja wng thangkha convict hino borokno, hwnkhe under prisoner wngkha rokno hwnkhe khe borokno khai jara hajoti, borokno khe chwng phiyok ribaikha. Hwnkhe borokni bagwi process choli tongkha ebong inquiry wngkha ebong bibhinno thana bongni somporke naijakha. Hwnkhe borok bo datino release manani chwng khai kha khlaio, khe kaisa board tongo jail ni, o board o achukmani pore no borok no bodoi release khlaijak hinwi ang kha khlaikha. Tini oro kwbangma borok phaikha, oro prai 600 700 ni upor borok phaikha ekta block ni under o. Khub mane positive, lukurok bo belai kheno kha srangjak baikha chini kok khnamani pore, karon tamni hwnkhe kai omtwi hai program agi bo kwbangma chukti wngkha, TNV theke kwbangma chukti wngkha, kintu luku malaima panda khlaiwi borokno je manwi phaimano no baknani bagwi omtwi khe panda kebono kunu dino khlaiya kho ebong lukurok bo khnaya kho, aboni bagwi lukurok belai kheno khusi ebong bo kha srangjak ebong borok chubanani bagwi ebong chwng bai thansa khai choba khlainani bagwi borok tiyar tongo. Tini oro chini borom gwnang President Olendra Debbarma, chini borom gwnang General Secretary Rakesh Debbarma, chini TYPC ni borom gwnang President Motilal Debbarma, chini agini Chief of Army Staff no khobwi, agini chini Finance Secretary Ultra Debbarma no khobwi kwbangma agini chini jara mothani samung khlainai ATTF ni bwrwi motha Rebika Shibani Chong no khobwi bebak no tini oro manjak phaikha ta chini oro.